Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, талба талааннаахтары сырдатар, холонон көрүөн баҕалаахтары түмэр саха сатаабата суох биэрии бээтинэтин саҕалыыр эһини кытта бүгүн Айта Константинова уонна дьэ биэриибитин саҕалыыбыт, күннэтэ талааннаах дьону сырдатабыт. Мин бу кэтэн олорорум маннык өйдөөн көрдөххө сахалыы ойуулаах. Онтон бу маннык сахалыы бренди, маннык сахалыы таҥаһы оҥорон таһаарар бүгүн худуоһунньук, дизайнер Ольга Слепцованы кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Ольга. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бэйэҥ айар үлэҕин туһунан, айар үлэҥ туһунан бэйэҥ тускунан кэпсээн саҕалаа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин буллаҕына бэйэм Таатта Баайаҕаттан сылдьабын. Оскуолабын иһин онно бүтэрбитим. Онтон буллаҕына студенныы СФУ-га киирбитим. СФУ-га буоллаҕына физико-техническэй институтка буоллаҕына ювелир идэтигэр үөрэммитим. Бэйэм ювелир модельербыт идэбинэн. Манна буоллаҕына ювелир модельер буолан бу маннык украшениялары оҥорор этим. Олох аҕатыттан бэйэн айан таһараҕын. Билигин бу холобура Я золото маҕаһыыҥҥа атылана тураллар, билигин дьон туохха атылана тураллар. Уонна билигин ол ювелир өттүбүттэн хаалбыта диэн холобура туох бу? Браслет оҥоробун. Бу туох дьахтарга аналлаах, кыталык ойуулаах уонна туох күн ойуулаах. Онтон буллаҕына бу эр киһиэхэ. Бу туох эрэ суолталаах буоллаҕа дии, оччоҕуна иһин биир ойууну таах мээнэ ыллыҥ даҕаны түһэрбэккин буоллаҕа дии. Толкуйдаан, тобулан. Харысхаллаах, көмүскэл иһин буоларын курдук манна тыатааҕы баппаҕайа баар. Уонна буоллаҕына бу биэс харах харысхал баар. Аха, сөп. Онтон холобура бэйэҥ ювелир буолаҥҥын идэҥ ювелир буоллаҕа дии? Аха, ювелир. Ювелир модельер. Төһө кэмҥэ үлэлии сылдьыбыккыный? Икки сыл үлэлээбитим. Ол кэннэ буоллаҕына туох дизайн интерьер интерьеркээмин онно үөрэммитим. Онно ол онон дьарыктаммытым. Дьоҥҥо квартираларын били ремонтаналары көмөлөһөбүн, көмөлөһөр этим. Ол ол эрэн били туох киһи хааччахтанан хаалар. Били барыта мода, тренд диэн буолар. Били биир туох ну рамкаҕа киирэн хаалаҕын. Ол иһин киһи творческий киһи сатаан хайдыбат. Хайдыбат, ол иһин буллаҕына хайыыгын. Уостан хаалаҕын. Ол иһин онтон тохтообутум. Ол тохтоон бараммын били эдьиийбин кытары туох хайаан киирэн барбыппыт. Чаһыы оҥорор этибит, сахалыы. Онно оҕолорго буоллаҕына таҥас тигэр этибит. Били ыһыттыктар, суорҕаннар диэн. Ол онно бастакы таҥаска бэчээппит боруобабыт Холонон көрбүккүт дии. Уруһуйдаан онно оҕо таҥаһыгар бухатыыр уруһуйдаабытым, куобахтар уруһуйдаабытым. Ол онно бастакы холонуу буолбута. Сүрүннээн оттон бу үлэлэргин да көрдөхпүтүнэ, хайдах эрэ оҕолорго ордук чугас ойуулар оҥорор эбиккин дии? Бу өссө туохха үөрэммитим? Кинигэ оҥорорго. Кинигэ Бу олох бэйэҥ бэчээттэммит, бэйэҥ айбыт, уруһуйдаабыт айымньыҥ буолар буоллаҕа дии? Остуоруйаттан хаҕалаан уруһуйугар тиийэ бэйэм уруһуйдаабытым. Онно булаана, ну үөрэх ааспытым буолар булаа дии. Ол үөрэххэ була бастаан нууччалыы уруйбутум, онтон аймахтарым тылбаастырга көмөлөспүттэрэ. Онно версткатын, тугун иһин дизайнын иһин барытын бэйэм хайаабытым. Онно били бэйэбэр сыл туруоруммуппун, ну баҕа санаалаах этим һэ. Кинигэ айыахпын баҕарабын остуоруйа диэн. Ону хайаарыбын били кыракый тираж 100 кинигэни бэчээттэтэммин атылаабытым. Аны аҕыйах штукам хаалан сытар холобура. Ким диэни сүппүт түүллэр диэн Сүппүт аата. түүллэр диэн. Тоҕо итинник диэн ааттаатыҥ? Бу история хуруйарга үөрэнэрбитигэр туох этэ ну, психологическай оҕуса. Туохтан куттанаргын, туохтан били туох баҕа санаалааххын, иһин барытын суруйан, онтон сыыйан-сыыйаҥҥын били тема таһараҕын. Уйулҕа оччоҕуна үөрэҕин курдук буолар буоллаҕа дии. Аны булааны мин били туох баттатар этим. Ол баттатарбын били куттанар этим. Ол тематтан били халҕаан били баҕа санааларбын, сыалларбын, соруктарбын иһин били түмэммин маннык остуоруйа оҥорон таһаарбытым. Оҕоҕо наһаа үчүгэй сөптөөх баҕайы айымньы буолан тахсыбыт дии. Сүппүт түүллэр били кырдьык утуйарын саҕана ааҕаҕын. Ким түүл аҕаларый, түүл хантан кэлэрий диэн ол быһыгар доҕордоһуу туһунан баар. Онно бу киһи оҕоҕо били интэриэһинэй буоллун диэн араас персонажтары толкуйдаабытым. Хайдах толкуйдаабыккын эйиэхэ бу Төбөҕөр хайдах киирбитэй? Онтон хайда эрэ маннык бэйэтэ туох сыыйа маннык киирэн иһэр. Бастаан бу дракоммун уруйдаабытым. Дракон сылата дии, ол иһин сразу били маннык основной тугум дракон буолар диэн хайаабытым. Чопчу билбитиҥ. Онтон били бу көтөр кит диэн буолар э аны кит көппөт батта холобура били ыстанар дии үөһэ ол аны хайдара арай көттүүн иин дии курдук этэ толкуйдаан бэйэм персонажтары оҥорбутум а так бу манна дьоннорбут буолаана бу төрөппүттэри бэйэм прототип диэн буолаллар дии аны бииргэ төрөөбүттэрим бааллар бу кыыс доҕордоһуон баҕарар били кыргы оҕолоро диэн бааллар бу холобура бииргэ төрөөбүттэрбит прототиптарынан оҥорбутум. Бэйэҥ оҕолоруҥ көрөллөр. Көрөн аа. Астыналлар. Ой. Сөп. Онтон дьэ кыдьык бу айар үлэҥ олох араас хайысханы бартын тобулан көрөҥҥүн, боруобалаан көрөҥҥүн бэйэҥ оҥорор эбиккин. Бу таҥас өттүгэр киириэххэ. Бу таҥас идеята хайдах киирбитэй? Таҥас идеята буоллаҕына сүрүн идея буоллаҕына эдьиийим кэнэ буолар. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Туох эрдэ буоллаҕына туохха атыылыыр этим. Били омук сайтарыгар хааччах буолуон иннинэ да. Онно бу эмиэ оҕолорго аналлаах уруһуйдары наборунан уруһуйдааммын сайтка угаҕын. Оны уган бараҥҥын холобура сыана туруораҕын. Онон туйгун төһө баҕар хачайдаан атылаһан ылаллар. Оннук атах үлэлээн олорбутум. Ол ойуулары ханна тутталлар кинилэр? Кинилэр былаана оҕолорун төрөөбүт күннэрэ мына киэргэлгэ, туора кырыккаҕа, ынырык элбэххэ тутталлар омуктар. Ол иһин ынырык ынырыгын атыланар этэ, онно бэйэтэ анализтаах, туохтаах иһин, ону били тренд иһин диэннэри эмиэ көрөҕүн. Ол иһин били запростарынан били Оччоҕуна Ольга эн ойууларыҥ омук дойдутугар эмиэ бааллар дии. Онон араас сиринэн Ханна эрэ кырыкка буолан турара буолуо. Кимиэхэ эрэ онно туох эрэ кинигэҕэ да туттубуттара буолуо. Өссө омуктар иһин суруйаллар этэ эмиэ маннык таҥаска эмиэ хакастыы сылдьыбыттара. Уонна маннык карточка иһин эмиэ хакастыы сылдьыбыттара. Францияттан иһин. Онтон буллаана туох хааччах буолан хаалбыта. Онно кэргэним военнослужащий, Камчаткаҕа олорор этибит ол аҕана. Онно ол анал байыаннай дьайыыга ыҥырыллыбытын кэннэ биһи улаан туха төттөрү маны Дьокуускайга кэлбиппит. Онно хүрбэ үс сыллаахха киһи уже тугу да айыан баҕарбат состояние диэбит курдук. Ол иһин били дэриэбинэҕэ оттуу сир астыы били хынньана ханчаҕын диэбит курдук онно били иэйии киирэринэн уруһуйдуур этим. Онно бу ол иэйии киирбитигэр кыргыттарбын уруһуйдаабытым. Дьэ көрдөрүөххэ эрэ кыргыттартан. Куйаар диэн баар. Бу кэтэн олорорум холобура Ньургуһун диэн. Уонна буоллаҕына өссө айылҕа диэн баар. Күн. Бу кыракый карточка баар мына көмүс. Инник ааттаталыыр этим һэ. Онтон буллаҕына ол эдьиийим отпускатыгар кэлбитэ дэриэбинэҕэ. Онно кэлэн көрөн баран, «Чубай туруйдаабыккын дии, тугура токуйдуохха ин» диэбитэ. Аны а боробулаан көрүөххэ ин диэбитим. Аны миэхэ кэпсээбитэ, тугу гыныахха сөбүй, маннык баар эбит, инник баар эбит диэн баран саһаалаан хайаабыта. Онно чэ боробулаан көрүөххэ диэн баран хаччы кыттыһан бараммыт ол таҥас сакаастаабыппыт. Таҥас сакаастаан ол туохпутун уруһуйдарбытын эмиэ бэчээттэтэн хайаан бастакы 15 иин туохтарбытын футболкаларбытын тигэн атылаабыппыт. Аан футболка дии. Аха, футболка да. Онтон булаана дьоннор эҥээрэллэр эбит, түргэн маайтык атыыга барбыта. Онтон дьон эҥээрэрин били көрөммүт хайаан уруһуйдарбытын эмиэ элбэппиппит, таҥастарбытын уларыппыппыт, уонна чэ хаҥаттан хаҥа модель да, хаҥаттан хаҥа таҥас уруһуйдарын иһин киллэрэн билигин булаана уже туохха ЦУМҥа Ленский стол туохха арендаҕа тураары кэпсэтэ сылдьабыт. Бу холобура көрүй, маннык хурук бичик уонна оһуор диэбит да бу манна кыргыттар ойуулара буолар онтон бу таҥаскытыгар хайдах эрэ омос көрдөххө эмиэ даҕаны прин курдук көннөрү онтон өйдөөн көрдөххө бу сахалыы суруктаах манна кэрэ куо диэн суруктаах эбит онтон бу биир үрдүгэ холобура маннык хобу маннык буолар ийэ оһуор ийэ оһуор сөп сөп Бу наһаа үчүгэй дии. Бу буллаҕына пижама буолар буллаҕа дии. Дьиэҕэ кэтэр таҥас. Биирэ пижама, биирэ Уонна киһи көрө күннээҕи долоҕор көннөрү кэтиэн эмиэ сөп курдук дии. Бу идеята хайдах киирбитэй? Бу дизайныгытын ин ким толкуйдууруй? Дизайммытын була дьибин кытта киэн толкуйдуубут. Кини эмиэ фантазията били элбэх улахан баҕайы наһаар толкуйдуур, ону миэхэ кэлэр, ону өйдөһөбүт үчүгэй баайдык. Ол иһин кини маннык-маннык диэтээнэ мин тута били өйдүүбүн, онно ылан оҥорон маннык таа диэмин, аа во-во диэн бэрдэ маннык бара турар үчүгэй баайы ол иһин. Киэн бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн биэрэҕит дии. Ото бу көрүөххэ эрэ ити халлаан күөх таҥаһы. Бу була футболка. Манна холобура кыыс ойуулаах дии. Уонна бу үөһэ өттүгэр өйдөөн көрдөххө омуктуу суруктаах. Уонна куйаар диэн бу Новгородов алпаабытынан маннык холобура латиница буолар буоллаҕа дии. Куйаар күүһүн иҥэринэн сыдьаай диэн буолар сөп. Манна тоҕо бу омуктууну киллэрдигит? Омуктуу диэн элбэх баай киһи киһи гыналар омук дойдутугар илдьэ баралларыгар ким эрэ ханна эрэ кытта барарыгар кэтэр ол иһин били омуктар да өйдүүллэрин иһин курдук нууччалар омуктар сэнэн киһи барыта хайыыр өйдүүр гына диэн киллэрэн биэрбит бу буолаана быһаарыыта диэн буолар английскайдыы куйаар диэн холоро быһаарыыта бу бэйэбит тылбытынан холобура онно манна бу сир сири кытта тэҥнээппит холобура манна төһө элбэх суша баарый диэбит курдук манан описание диэбит курдук Холор билим өттүнэн эмиэ туохтаах эбит дии, этиилэрдээх эбит. Бу тугуй? Футболка да? Бу футболка. Тэнтэн көрдөрүөххэ эрэ хайдах Бу ойуута кэннитигэр буолар. Ээ, сөп. Аха. Онно иннитигэр иннитигэр булаана туох Маннык логотип. Бэйэбит ааппыт буолар. Эһи оччоҕуна олох бренд диэн буолар. Олох бренд диэн буолар. Оччоҕуна Теленский сталбыт, сум туохха маҕаһыыҥҥа тиийдэхтэринэ булуохтарын сөп буоллаҕа дии кэнники. Кэпсэтии бара турар. Ситиилээх буоллаҕына онно киирэн туруохтаах. Тоойдоххо дьоннор манна биһиги бile быһа биир үлэлии олоробут дии. Онно ыйытыы бөҕө киирбит. Ханна көрүөххэ сөбүй оҥоһуктаргытын, таҥастаргытын диэн ыйыппыттар. Ону холобура бу аллараа көстөр нүөмэргэ суруйдаххытына Ольга нүөмэрин ыытыахтара. Ону Ольганы кытта сибээстэһээриҥ. Нөп. Дьэ оттон ойуугун уопсайынан бэйэҥ лиискэ түһэрэҕин дуу эбэтэр бу билиҥҥи олох тэтиминэн, ирдэбилинэн туох эрэ бэйэҥ ноутбукка игин үлэлиигин дуу? Оттон үксүн бу туохтарбын iPad-ка уруһуйдуубун. Маннык Таҥастарын ойуутун оһуорун Таҥастарым ойуутун аһа. Үксүн наар манна уруһуйдуубун уруккуттан. Манна боростуой, судургу, киһи сыстаҕына иһин төттөрү сотору иһин. Били кумааҕыга хайаатаххына, сыстаххына уже туһата суох буолар. Онтон манна буоллаҕына киһи түргэнник көннөрөр, киһи хайдах баҕар хайыаххын сөп. Өссө арааһынай киистэлэр бааллар. Акварель да курдук баар, гуашь да курдук баар, били масло да краска баар. Ону киһи хатаатаҕына дьиҥнээхтии бу гуаһынан уруһуйдаммыт уруһуйда курдук уруһуйдуоххутун сөп диэн. Онно бу туохха билигин булана туох паттерн паттерн диэн буолар һэп нууччалыы сахалыы тылбаастаатахха туох диэн түмүгэ суох эсиигэ суох оһуор диэбит курдук буолар да били ууран иһэҕин ууран иһэҕин он тугайын били төһө баҕар ууран хас төһө баҕар миэтэрэ били бэчээттэтиэххин сөп диэн атын биир сииккинэн били халҕана турар диэн һэ онно буоллаҕына бу билигин маннык оһуордары бэлэмнээбитим Манна буоллаҕына бу холобура паттерн оҥороору сөп. Бу манна хайдах баҕар размерин улаатынарыаххытын сөп, кыччатыаххытын сөп, эргитиэххитин сөп. Бу баҕардаххытына кырааскалыаххытын да сөп диэн сөп. Бу маннык илиискитин эмиэ хаҕаратаҕыт. Билигин була паттерн оҥорон көрүөхпүт. Манна буоллаҕына холобура Бастаан бу квадрат илиис оҥордум һэ. Размерин били квадраты хайыыр курдук хайыыгыт. Онно бу уруһуйдаан баран бу маннык таттаххытына хос оҥорон биэрэр бу дублировать диэн һэ. Уонна бу мантыйгытын эмиэ маны хаҕарата-хаҕарата сааһылыыгыт. Хайдах баҕараргытынан. Хайдах баар тутан биэрэбин, ууран биэрэбин Ууран биэрээт хайыыгыт. Онтон буллаҕына холобура маннык гыныахтаһыт. Бу Ол аата иһин биир уруһуйдьут буолуохпун наада буоллаҕа да, маннык ойуур ойуу түһэрэрбэр эбэтэр хантан эрэ ыламмын эмиэ туруоран биэриэхпин сөп дуо? Оннук гынахытын хөп. Ойуу инэ тыланар ойуулар бааллар. Туха интернеккэ. Ол онно атылаһаҥҥыт холобура уураҥҥыт лицензиялаах им буолалар олор. Онно лицензия атылаһаҕыт, онно онно арааһынай лицензия бар. Ол олору туттаҥҥыт холобура уураҥҥыт бэйэҕит оҥоруоххутун сөп. Эбэтэр били боростуой оҕо суруһуйдар иһин киһи иһин кыһалыннаҕына иһин биир хатыыр. Холобура бу мин чороон иһин били оҕо уруһуйдаабытын курдук уруһуйдуу хадаатым. Холобура оҕо таҥаһыгар иһин бассарын курдук. Онтон булаана бу барытын таллым һэ. Бу размердарын иһин хайаатым уонна бу маннык ыламмын хайаан биэрэбин, холботолоон биэрэбин бу. Барыта бу биир слойга баран хаалла һэ. Онтон булаана бу слойбун эмиэ хайыыбын, дублируйдуубун. Оччоҕуна бу барта маннык хатыланан бэчээттэнэн тахсыан сөп таҥаска. Оччону бу курдук оһуор буолар буоллаа дии көрүҥ эрэ. Маннык курдук буолар да? Инник курдук буолар. Маны чугаһатан Онтон буллаҕына бу барытын наһаа үчүгэй оһуор уонна суруктаах Кирико диэн. Онтон бу манна киирдэххитинэ улаана туох баар буолар направляющий диэн. Бу направляющий диэҥҥэ бу маннык квадрат гына оҥороҕут. Бу холобура шаг сетки диэнинэн бу маннык көмөлөһөр линиялар диэн, көмө линиялар диэн буолар дии. Маннык оҥордугут. Уонна дьэ бу копируйдаабыт тохпутун баргылан Ээ, хараардан биэрэр игин да? Бу манна буоллаҕына туох хайыыбыт? Фон. Фоммутугар былаанан дьэ маннык туора дьүһүн уурабыт, холобура. Онно бу фоммутун эмиэ барытыгар хайыыбыт. Анналарыгар уурталаан биэрэбит. Бу уонна слойдарынан үлэлээһин диэн буолар ээ. Манна киһи буккуллумуон наада. Бу маннык мастер-класс биэрэҕин да, холобура, дьоннор эмиэ интириэһиргээбиттэр. Хоо оннук хайаан көрө иликпин. Боруобалаан көрө иликпин оннук мастер-класс. То оҕолорго так бэйэм арт-терапевт үөрэхтээхпин. Ону оҕолорго эрдэ туох ыытааччыбытым арт-терапия игин. Онтон булаана бу мантыйбытын маннык бу көмөлөһөр линияларбытынан илдьэбит. Уонна ити итини буллаҕына мин ханна баар футболкаҕа даҕаны, таҥаска даҕаны түһэриэхпин сөп да. Ото ханна бэчээттэтэҕитий, ханна оҥоттороҕутуй таҥаскытыттаргытын? Россия атын куораттарыгар оҥотторобут. Бу манна Дьокуускайга оннук суох. Ол иһин атын туохтарга оҥотторобут. Төһө ыараханый холобура олохтоох бэйэ брендин сайыннарар холобура туохтан саҕалыахха сөбүй? Онтон бастаан холобура бэйэҕит сатаан уруһуйдуур уйун буоллаххытына да идеялардаах дизайнер иһин курдук буоллаххытына манна туох эрэ уруһуй иһин били тон не обязательно били уруһуйдаах буолар да хайда эрэ маннык сахалыы моһуоннаах иһин буолуон сөп да осенан били маннык бастаан тугу атыылыахха сөбүй диэн биһи боростуой таҥалаатахпыт дии футболкаттан он биһи туохпут главное били туохпут прин диэн буолар уруһуй буолар булаа диye Эн бэйэҥ уруһуйдьут буолаҥын арыйдаа судургутук бэрилиннэҕэ диэн. Биһи дизайнерин көрдөөбөппүт, худуоһунньук көрдөөбөппүт. Ол иһин холобура бэйэбит маннык уруһуйбар хөп түбэһэр били модели диэххэ да били таҥаһы буламмыт оҥоробут холобура. Онно онтон онно баҕа санаа баар, онно именно ол сахалыы өттүтүгэр туох идея баар баарынан били маннык боруобалаан көрүөххэ наада. Олус сэргээн көрө олоробун диэбиттэр, ураты дизайн диэбиттэр ситиһиилэри диэн илдьи тыыппыттар уонна бу кинигэ оҥорорго ханнык курска үөрэммиккиний диэн ыйыппыттар. Кинигэҕэ буллаана интернеккэ Мила Котовская диэн баҕалаах этэ. Миэхэ телефоммар хоруйдаххытына эппиэттиэм уонна онно ссылкатын иһин ытыаҕым. Үчүгэй баайтык үөрэтэр. Иһин өр үөрэммитим. Сыл аҥаары үөрэнним баҕалаах этэ. Ол версткатын, тугун иһин барытын уруһуйгун иһин көмөлөһөр хайыр. Барытыгар ыйан-кэрдэн биэрэр. Эйиэхэ бу маннык уруһуйдуургар, айар үлэҕэр туох күүс-уох эбэрий? Хантан иэйии ылаҕыный? Уонна тугу биэрэр эйиэхэ уопсайынан? Так сынньанабын, уруһуйдаатахпына сынньанабын. Онно туох туох диэххэ То маннык иэйии киирэр бэйэтэ. Олох ис испиттэн били илиим кыһыйар диэбит курдук. Олох кычыкыланар, кыһыйар, онно олох тугу эрэ уруһуйдуохпун баҕарабын диэммин олоробун. Онно дьэ мээнэ маннык уруһуйдаан киирэн барабын. Хороҕор баҕар түүлбэр көрүөхпүн сөп, баҕар мээнэ иһит сууйа тураммын, ээ маннык уруһуйдаан көрүөххэ сөп эбит диэн толкуйдаан кэлиэхпин сөп. Эбэтэр интернет хаһаатан да, били Pinterest иин диэннэри били идеялары иин көрдүүрбэр маннык кымыттара эбит, оччо мин эмиэ маннык гынахпын сөп эбит диэн киһи биир маннык элбэҕи көрөн биирдэ хайыыр. Ювелир ордук эйиэхэ чугас дуу эбэтэр маннык таҥас оҥорор чугас курдук буолла дуу? Онтон билигин наһаа дьарыктаммаппын бу манан, холобура ювелирканан. Ювелиркаҕа буоллаҕына эмиэ чугас. Бу таҥаска уруһуйдааһын эмиэ чугас, но били основной өр дьарыктаммыт тугум оҕо уруһуйа буолан били оҕо уруһуйугар быдан чугаспын холобура. Онтон бу маннык таҥаска уруһуйдуурум булааны иэйииттэн киирэр. Били атыылыахха наада, маннык хайыахха наада, маны уруһуйдуохха наада диэн били сыал туруоруммаппын. Иэйим китээнэ уруһуйдуубун. Онно холобура эдьиийим көрөр, онно бу маны уларытан биэр, маны хайаан биэрин диэн көннөрөн биэрэн сөп холобура. Ону көннөрөн биэрэбин, онно онтуйбут үчүгэй прим буолан тахар холобура. Бу куйаарга холобура наһаа элбэх сибэккилээх этэ Аны кэннитигэр. көрүөххэ эрэ бу тэнитэн. Көрдөр эрэ. Бу куйаарга элбэх сибэккилээх этэ кэннитигэр. Ону буоллаҕына ол эдьиийбэр көрдөрдөҕүм дии. Ону бастыҥата наһаа оһуордаах этэ. Ону кыратык хайаан биэр судургутан биэр диэбитэ. Онтуйбун буоллаҕына ол сибэккилэрин суох гыммытым. Уонна бастыҥатын бу хайаан биэрбитим. Судургу судургу гына оҥорон биэрбитим. Оччотугар бу эһиэхэ маннык бэлэм ойууну түһэрбиккит атын куоракка ыытабыт диэтиҥ дии? Бу Аха, бэчээттэтэ. Аха. Онтугут материал буолан кэлэр. Урулуонунан кэлэр. Урулуонунан кэлэр. Ону эһиги тиктэрэҕит. Биһи уже быһа тигэн бэлэм таҥас буолан атылы Бу биир өттүн көрүөхпүн баҕарабын, кэлин өттүн сытарын. Ону тутан Өссө хайдах ойуулар баалларый? Өссө хайдах үлэлэрдээххитий? Ата бу кэтэн олорор жилеккит баар. Ээ, бу жилетпын. Наһаа үчүгэй ойуулаах дии, хадара эрэ былыргы Дьокуускай, Серошевскай кинигэтинэн Якуты диэн. Бу эмиэ туохха компьютерга оҥорбуппут, фотошопка эмиэ ник паттарын диэн буолар дии. Төһө сэҥээрэллэрий холобура маннык туран көрдөрүөм эрэ. Аха, бу Бу маннык буолар. жилеты олох бастаан туох тикпиппит накидка, сон курдук, сайыҥҥы сон. Ол онтойбутун тутатына бүтэрбиттэрэ атылаһан. Бу жилета эмиэ хайыыллар, бу, бу жилета эмиэ атылаһыахтаахтар. Сэҥээрэллэр диэ. Ээ, көрүҥ бу. Үчүгэй баҕайы, холобура киһи кыдьык ыраахтан көрдөххө ойуу-ойуу курдук да көннөрү онтон чугаһаан көрдөххө кыдьык даҕаны бу сахалыы бэйэбит ойуубут былыргы Дьокуускай уонна өссө маннык карталаах. Былыргы карта булан хайаабыппыт. Былыргы границаларда. Хайдах бу идеята хайдах киирбитэй? Онтон ол эмиэ эдьиийим идеята. Кини маннык кэпсиир, кэпсиир эмиэ маннык маннык оҥоруохха сөп эбитин диэн. Ону мин эмиэ били харахпар ойуулаан көрөбүн, онно оннук примерно эмиэ оҥоробун, бастакы тугун, аны бу маннык маннык диэн көннөттөрөбүт, хайыыбыт, да үлэлэһэбит иккиэн олорон, уонна дьэ үчүгэй буолла диэн бараммыт холобура бэлэмнээн баран ыытан биэрэбит холобура. Ото холобура бу эйиэхэ элбэх киһини көрдөрөр буоллахпыт дии. Араас айар үлэлээх, интэриэһинэй маннык талааннаах дьоннор ону миэхэ наһаа холобура интэриэһинэй бу кинилэр оҕо саастара хайдаҕа эн оҕо сааһын хайдаҕа этэй? Мин оҕо сааһым оттон боростуой оҕо-оҕо курдук сүүрэн-көтөн онньоон диэбит курдук. Ийэлээх аҕам өйдөөн көрбүттэрэ буолуо да, били уруһуйдуур иин диэн аны художественнай кылааска экзамен туттаран киирбитим. Онно норуот маастара үөрэммитим, Мантара Ивановна Васильевна диэн. Онно биһи дэриэбинэбитигэр били Борис Федорович Пальди Мандарус, кини кэлэн ол лекция ааҕар этэ. Ол сынан били айар эйгэҕэ били улааттахпыт дии. Таатта баайаҕалар, баайаҕалар биллэн турар талааннаах дьоннор элбэх. Оскуолаҕа дьон кружокка сылдьыбытым, уһуйаан диэн ааттаах этэ. Онно Романова Изабелла Гаврильевна диэн эмиэ үчүгэй баай учууталлаахпын. Кининэн ол биир оҥорорго үөрэппитэ, сарыынан суумка тигэргэ, оҕуруонан били киэргэтэргэ, кумааҕынан хартыына оҥорор этибит, туоһунан хартыына оҥорор этибит. Осонон барыта инник ааспыта. Уруһуй, инник тугу эрэ оҥорон айан тутар, ханна эрэ выставкаҕа баран кыттар этибит. НПК-ҕа ин эмиэ ол дэйбииринэн иин кыттаҕын. Төрөппүттэриҥ иин олук уурбуттар эбит. Ол аата эн бу инникитин айар үлэлээх, сайдыылаах киһи буоларгар учууталларыҥ дии. Бу эрэдээктэрим эмиэ манна үчүгэй баадык сэҥээрэ олорор, тэҥҥэ ыйытыы биэрэ олорор. Онон дьэ, Ольга, үлэбитин көрдөрөн ситэрэн кэбиһиэххэ. Онтон бу холбообуппутун эмиэ түөттэ копируйдаатым. Уонна бу, бу маннык түөт гына аҥаардаан баран бу илииспин илииспэр көһөрөн иһэбин. Олох судургу бастаан кнопкаларын иин бу үөрэттэххэ туох буолар. Хата мин манныкка үөрэниэм этэ эйиэхэ. Толкуйдаар ону мастер-класс. Наһаа элбэх баай киһи интэриэһиргиэ этэ дии саныыбын. Бу холобура оҥорбутум маннык төттөрү тахан кэллэ. Ол иһин билиэн холобура итинник хомуйаҥҥыт бу бу маннык били ортотугар хомуйбуппут дии. Онтойбутун бу түөт аҥа аҥаар ыыттыбыт муннуктарыгар. Тоҕо этэр бу муннук кэлэн манна кэлэн сыстар диэн. Онно дьэ ортотугар былаана хайыаххытын сөп. Манна деталем хоох буолан хаалла. Ол иһин эбии бэйэм уруһуйдаан биэриэҕим. Сөп. Ольга, эйиэхэ манна кэпсээбиккэр махтал. Инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, салгыы даҕаны биһини кытта күннэтэ бииргэ буолаарыҥ, саха сатаабата суох, күн ахсын уону 15 ааһыта тахсар. Көрсүөххэ диэри.